Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól? Biyaramottu basitó sodde báiyain ól. Gom asó né? Alhamdulillah, añíyo gom así. Aijja 10 tarík, 12 mac, 2025. Duwá báiyain de asé, kofi hána loiyóre sual goijjé, raitta gúm zai no farer. Yíanor juwab mazé bídiyo banair, táki fura Rohingya koume de asé buzí fare fán. Kofi hoóde íbaye ki ki faida goré, ar ki ki nuksan goré, ar kofir mazé ki ki faida, yían ókkana gorí buzái diyum, onora diyan di fúniyóre amol goródde óile faida faiba. Kofi zibá añára Nescafe hoói, ibáre black tea hoó, bout dhoilla kofi ókkol há. Kofi hoóde híbat mazé medical bácat mazé ki ki fa de, yían ekkana sai. Mineral fa, vitamin B1, B2, B3, B5 fa. Folic acid fa, manganese fa, magnesium fa, potassium fa, phosphorus fa, ar de asé caffeine fa. Main ham goré de héçe kofir mazé caffeine zibá asé, íbaye de asé kissú nuksan goré. Kiyán hoódde ói tákile, añára zettó mazé kofi háiyum, kofi háile faida goré de kiyán hoilé, añárar demakor mazé uggúa dopamine hoiyóre hormon bone, íbaré bana bec goré. Bec goríle manúicottú ziyán ekkán susti asé, susti yían zagói. Otóba manúic ratiya diuti gorér, ekela boi táikke, susti mikká lager. Zodi ki kofi hoódde ói tákile susti íba zaibói. Yar baade metabolism íballa yó ham goré. Yar baade blood pressure zetarattún low táke, high no, low, hom táke, hítara zodi kofi hádde ói tákile blood pressure ore baráibo, yáni homottún boraborot aníbo. Yar baade zetarattún naki gúm beci, gúm zai zai adot ói giyé, gúm beci asé, hítara zodi kofi hádde ói tákile gúm no aibó, gúm hom óibo. Yar baade jondis biyaram, hoillar biyaram, eriya jondis biyaram óileyo, hala jondis óileyo, ei jondis biyaramottún de asé hefazot táke. Biyaram íbare óiye de óile hom goré. Yar baade kofi, zetara kofi há, hítarattún kensar biyaram no óiye de óileyo homai féla. Yar baade zetara naki manúic beci mota ói giyé goi, hítara zodi kofi hádde óile uzon home. Tóile kofi háile hontaralla nuksan óibo de hotáganore añára buzi sai. Ek nomboror mazé gúm no aibo. Ze bout manúic asé raitta gúm zai no fare, hítara zodi aró kofi hádde ói tákile aró gúm zai no faribo. Uggúa kofi háiyo de óile tokoriban 4 gónta baade, 2 gónta baade gúm zai faribo de. 2 gónta, 4 gónta, 5 gónta, 6 gónta foijjonto gúm no aibo. Gúm no aibolla ham goré de kofiye. Kiyólla kofir mazé caffeine zibá asé, caffeine híbaye gúmore aito no de. Demak de asé seton táke, étun foijjonto. Demakore ham goríbolla baráiyere power de de eri. Yar baade zetarattún naki blood pressure high asé, blood pressure bara asé, hítara zodi ki kofi hádde óile blood pressure aró baribo. Ei hísabe blood pressure biyaramma kofi hái no faribo. Yar baade kofi ibá háile adot fori zagói. Adot súçon bicí muckil ói zaibói. Kiyá? Ibát mazé caffeine or zoriya ibát mazé nicá aiyé. Yáni nicá há de héndilla maincór dóil adot fori zaibói. Uggúa háile ar uggúa háito mone hoibó, essa baade ar uggúa háito mone hoibó. Etolla adot fori zaibói. Yar baade kofi háde ítarattú gestrik baribó. Etolla gestrik biyaraimma kofi noháibo. Tóile ela kofi háibar tor torika kiyán hoódde óile, zetarattún náki gúmor mosola asé, hítara kofi há foredde óile binnár túloti, binnár thaimot túloti, zuhórot tofón hái faribó. Yar baade zai kofi bec háile nuksan óibo, kofi háiba uggúa, duwá, tinnúa dine, yáttu bec noza fon. Bec zodde óile faidar zagat nuksan goríbo. Ar kofi háibar cót kofir máde sini edde dut nodiba. Sini sára, dut sára zodi hoódde óile, dine duwá tinnúa hoódde óile, faida asé. Beled fecár biyaraimma edde gúm zai nofaré de biyaraimma noháibo. Ar dhaibitis biyaraimma yó hoónnan beétor noóibo. Albatta hoódde óile dine duwáttu bec noza fon. Thaip 2 dhaibitis zibá asé, híballa de asé kofiye ham goré. Túra bóut ham goríbo. Kintu bec hoódde óile nuksan goríbo. Hétolla kofire añára há foredde óile binnár túloti 12, uggúa duwá baze fon háiyum, yar baade noháiyum. Ar zetarattú gúmor honó mosola nái, hítara yó yián kiyal goríba de, kofi háiyoré 3 gónta, 2 gónta, 3 gónta, 4 gónta baade gúm zai fare de gúmor thaim asé de, yar 2-3 gónta agottún kofi há foribó. 2-3 gónta age hoódde óile tuáñr gúmor thaim ziyán aibó, e thaim híyan aite aite kofir miyad ekkána homi zaibógoi. Etolla